Neli angton a-Karbi aphanta isi kapachini kangtung do. Lahelo neli kapachiniji, pini ilitum Karbi pu-an ke Tuliram Ronghang Council along arleng kethe manlo amat Karbi kalilo pu kali, alangli ta Karbi. Karbi saidelo Karbi Anglong along kedo atum an. Kethe keding pen chenglok ta pini ilitum kachetherak nang kopi pulo. Pini ilitum alongle phelang kacheraikomji aphan jakong do alo. Ta laso kacheraikomji aphan bang jok ta klem vangve, Council along kangni kachari non kedobom jasemet Tuliram Ronghang alanglitum. Kopi pulo klem ahe jat ke? Ha? Kopi pulo klem ahe jat ke? Pini ilitum lang sinang. Karbi Anglong along, Karbi Anglong alongle thepik pusi ningjebom. Ta laso Karbi Anglong alongle along chiri ko-an si Karbi atum kedolong ma, lapen chiri ko-an si bang aso nangcherai pitang ma, hala ta chelang pita. Lapen Karbi Anglong arlo amat bang aso atum nangketheng nangkechok. Chetherakre ma Karbi atum? Karbi atum chetherakre ma? Neli ke therakpik, therakpik apotsi pini neli hem ahokpet ke ningkan kimi lo ke di. Ningkan kimi hem isi, rong isi, kecho kecho ning kacheparong nangji arni lo. Ta pini kecho kecho ning kacheparong aphi bikok, methang akhei, methang alongle phelang kacheraikom abang si lang. Mo ke methang ahem ning karongji adim anta avedet na pusi neli kevang lo ladak kachesong aphan. Ladak ke neli nuvet lo ma Karbi. Lapen ladak kachesong bang ko-an lo kedopo. Karbi Anglong lakh pho lakh throk a-Karbi do. La bang pharo isi hini vet lo ma Karbi? Ha? Bang pharo isi hini vet lo ma ladak Karbi akhei aphan kachinghon? Pini KSA ke khei abang rabung pusi pubom. KSA ta ro pharo throk dolo non. KSA ro pharo throk do helo. Lapen kaprek kaprek asong ta dopiklo. Song dolo me olo to. Anso se seng juda. Ta pini song keseng pensi Karbi akhei kachethaklo. Langdam pulote, song keseng varet pensi Karbi akhei kachethaklo. Pini ladak ke KSYC, KSA si ke-ong. Lapen kaprek kaprek atum ta dolo. Kaprek kaprek KSA ingnot banghini dolo. Sitame KSA along penang an kethe keding, KSA asong kacharipon, pen kaprek kaprek prekjam asong kacharipon atum ladak nangcheklangdun ahe atum dopik. Tuliram Ronghang aphong aphong kaningje. Je PGR VGR alongle along eviction vekpo. Jongsi eviction se pulote nephan hele penang apo boi pusi Tuliram Ronghang kaningje. Tuliram Ronghang lason ta ningje. Alang kachechak aphong aphong Karbi akhei Karbi arat aphan. Hemprek Karbi akhei akari. Karbi akhei kari nai pulote hemprek lo. Hemprek ke Karbi Anglong apharman ne vanvekpo pu ta ningjebom. Ta pini PGR VGR alongle asapso ver alam anta jongsi alang pachulek thedet pote hemprek kosonlo Karbi akhei aphan kevanpipo. Lasi Karbi akhei Karbi arat atum ning chibisi keme. Tuliram Ronghang inut Karbi akhei aphan kachongthu chobai lapuson si keklem chot. Pini ladak kedo atum kopi apotsi achu kachiki nanglo? Ha? Methang aphan Karbi pu kachipu kachetheraklo. Athema pini Karbi Anglong si Karbi aphan bang aso angtan pen kevang atum si nanglongle ke lalo de, nanglongle ke la-an lo de pu bang aso si itum aphan longle nangkethak. Ha? Pini Eru Semson Sing Ingti atum Karbi akhei aphan kachepaduk pen Karbi Anglong district kapalong. Halahai kopi aphanlo? Karbi akhei rengdok rengni kedolongji aphan. Non abang ke lapu kali, Tuliram Ronghang atum abang ke la kelongtang a-Karbi Anglong District Council ta ketoilok kapachiruilok. Karbi akhei kacharaikomji aphanlo ma Tuliram Ronghang lo. Ne therakpiklo. Ne therakpiklo. Lo. Itum Article 244A, 244A long nangji pu ningjepo. Longle bai cheraikom ke Article 244A along state along ke phuthak lo ma batpo ke. Alongle le abi de konatlo state dopo ke. Ahok, ahok. Ahok, ahok. Article 244A nangji pubom. Alongle pakonbom. State ke phuthak dode, state ke longle along doi. Angko kichen ke, arleng ke CM ta Karbi, Ako longle raikom abang Mondol atum ta Karbi, SK ta Karbi, ASO ta Karbi. Tumi pasi non cherai thekthedetlo. Longle abang cherai nangji puke, joi joi pen longle a, kepatta kepi, chetherak memeset. Ahoklo. Dokmoka Ingti along vangtha, Bihari Bengali ti plengset. Volongkom Aji along damtha, Diphu Ingti si plengset. Kopi pulo? Arleng kethek ta CM ta Karbi. Anke EM ta Karbi, MAC ta Karbi, SK ta Karbi, Mondol Karbi. Kopi pulo, ARO ta Karbi. Kopi pulo longle cherai kom dek ni ke telake. Kopi pulo kethe nangji ke Karbi atum ke kilu tong kilu re ma. Kopi tong kilu re ma. Thek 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 kilu chetherak chejin seko. Kopi pulo lake? Kaike ma CM achuton lok koya lo. CM ta kechok chedolo ladak ke. Jongsi asakuri theklong pore than pe nangpo. Dopik lang bang oi. Bisa tete media tong bang oi. Ho Phuloni circle office tong bang tangpo. Inut inut motor bang tangpo. Lason helo bai itum Karbi Anglong pu. Chetherak chejin so meme. Pini ason itum lapu chu chikilong lang. Nelitum ta ining kedo kalo soto. Office tame therak nang, therak memelo. Chetherak itum ma chuching tim itum ma. Chuching tim itum ma kadokave ta solo. Therak meme mati. Tuliram Ronghang aning arong apo. Tuliram Ronghang aning arong apo non. Chu a-birthday, a-birthday arni ta gift longlo. Pini ningkan ni miap gift ta longlo ke. Gift, gift, gift. Ning arong lo po. Chusi sako se, avi aphik pen gift nangpi. Non ta therak nanglo. Lake ningkan ni miap gift lo lake. Mo hedi, akaprek a-gift nanglang pen itum chepat chiat po. Hello. Det moti ma gift nangji ke. Nangpi bang lata. Nangpat chiat dari itum ma. Tuliram Ronghang, chobade. Chobade, chobade. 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 Karbi Anglong song dhurom chechak nangne pu more than 100 plus student organization do. Kopi pulo pini dak KSA pen KSYC delo ma kachesong nangji ho. Kaprek ahamphang asong. Chalama Karbi ke ende. Chalama. Ave, itum ke open challenge. Itum ke chesong vekji. KSA ta, la, Biswajit atum KSA arjap duklo, KSYC ta netum, lake netum cheparo. Netum chesong thekpi. Pipo ina cheklang ahi de lo nangtum. Karbi kali ma. Karbi kali ma. Kaprek ma ante. Especially ante na kaprek ma bang. KSA pen KSYC chalama Karbi ke. Especially social media non channel do-an ta dolo, la isi kapachini kangtung ke lalo, KSA dopik. Neli laso alam neli ningje ingtungte. KSA dopik, pini Karbi Anglong along KSA dopo do. Otherwise organization itum hisap un-e dopik. Sita pini labangso kachesong abang ke alliance KSA pen KSYC chot. Ante PGR, VGR eviction nangji puke ladak kangni prong atum tong kaningje chot ma. Kali. Karbi Anglong arat si PGR VGR jongsi eviction lo pulo tangte kejok banghini ke Karbi Anglong arat si jok banghini. Ahoklo, ahoklo. Kachesong along pini kangni prong ke ha konane bed pen kevang, Howraghat pen kevang, Dokmoka pen kevang arat atum angse. Netum bus abhara chupi chupi pen si dak nangkapale. He ma ri lo. Diphu doprong atum konat lo. Sok sang chu yor chot pen si vang nang. Diphu doprong atum konat lo. Tangka mahal do pen kevang kali. Middle class family pen si nelitum kevang si anta. Karbi atum kachini si keme. Karbi atum kachini si keme. Pini ke neli hem, pini ke penap nangli hem. Pini neli hem nangpuri lo. Penap nangli hem dalam. Karbi Anglong pu jongjong chotlo. Karbi Anglong jong pu jong chotlo. Pini penang ana KSA atum ta Karbi Anglong chechinine detlo. Pini Phelangpi pu chinine Karbi atum. Ta Kheroni pu la chinilo, konat ma Kheroni. Phelangpi pu chinine. Baithalangso pu ta chinine Karbi atum. Ta Baithalangso pu ta Karbi atum chechinilo. Dongmukak pu Karbi atum chechini. Pini netum. Dokmoka pu ta chechini. Ladak kachesong kang. Lahelo Karbi atum kachechini. Karbi Anglong arat. Lahorijan pu ta Karbi Anglong. Karbi Anglong arat aphan si kachini riang atum lalo Karbi. Bokajan pu ta Karbi Anglong. Je itum bang buroi sang ma Karbi atum konat lo. Pulote. Bang akai si amena chir lap lo. Nang chir bom lo. Nang sose lo. Kali te Karbi akhei kivir lo jok non ove kimi atum. Emena aphan lasonsi itum kachipu chipu nangkoklo. Karbi akhei along emahang nangthek tong pap ma. Itum pini chipu nangkoklo. Apotsi itum kadokave tame kechok chok chi ajo aning chidia seroi si itum. Labangso Karbi Anglong along longle phelang kachiraikom. Oi phu oi phi selet pen bang nangraipi. Ru Semsonsing Ingti nangraipi a Karbi Anglong abang. Itum pini ove kimi atum kachiraikom akenangsot lo. Lalo le pute itum kivir lo, non kivir lo. Itum pini itum a council Karbi si keja. Organization ta Karbi si keja, kadokave ta Karbi si keja. La Karbi keja ta Karbi abe kalidet. Laso apotsi pini itum katherak. Pini ake Karbi akhei nangkobai lalo. Karbi akhei atum pini katherak, Karbi akhei atum pini chiki, Karbi akhei atum pini Santel amena kachipin. Amena aphan kachipinrem ke Karbi a-CEM Tuliram Ronghang ta netum arecho. EM do-an ta netum arecho. Netum si arleng thera paman. Netum a-Karbi. Netum avi, netum a-Ronghang, netum a-Tisso, netum a-Ingti Saiselo. Puvoiphit tame, jakong dukong atum tame, Karbi akhei aphan kachine. Apotsi pini Karbi akhei atum aphansi kupai kelangno asonsi netum pini theklonglo. Apotsi kadokave CEM, EM pen chenglok, kadokave song aja pen chenglok, Karbi arat atok ano political party keklem atum. Kaprek kaprek political party keklem ta komatne si kachisong, komatne kachisong pu ansi Karbi akhei pini kejutpo. Dhorom amen pen kachiplak, party amen pen kachiplak si itum Karbi akhei kejutpo. Apotsi pini itum ning chirui dosi itum kadokave ekai ave kachisong si aporlo itum. Hello, hello. Karbi Anglong non itum Karbi pu chipu thai dolang ma? Ru Semson Sing Ingti birti bedekang a-council. Labangso longle, labangso longri, labangso akhei. Pini labangso longle along ilitum ereng sonanglo. Pini Karbi atum kithi chibui chibui, kejang chibui chibui. Thilote thiri kimpo chikimpo paksamripo. Ningkan isi nangplenglo pulote thiri kimpo chikimpo chotpo, milur kaipo, chekak phun. Pini ehem tikup along pini ereng sonang, ehem tikup along pini ivi punang. Pini ehem tikup along labangso longri, labangso Karbi Anglong, pini ilitum labangso Karbi Anglong chepavir chok hangjang. Pini ha kecheng ahut, pini ha kecheng labangso emethang along ereng sonangpo ajok pen ilitum abang Karbi atum thurbaklo alom soko soluk sodang apor. Pini Karbi konatlo kedo ke? Ha kecheng apor ke Karbi Anglong atok ano kedo Karbi atum an Karbi pu chi atum an ke chesong petlo, kachesong along arjap petlo tangte pini labangso karjap asong ja asong non pini konatlo kedo? Lahelo si Karbi atum ke malomso ya. Malomso kachesonglo pulote kesanglo. Terang o! Pini ehem tikup along pini nangketeng nangkechok apor na itum pini isivet do thekthe. Pini itum chingrum thekthe. Bang elongle belang nangkethi nangketheng nangkechok apor ahut ta jongsi arjap thekthe lang mane konatsi karjap lang ilitum. Pini joni nini atum kachesongji Karbi Anglong angkangpi atok ano kachesong. Karbi atum nangdek choi lang. Karbi atum nangpudun tot lang. Komat ajoinelo karjap nelitum? Komat ajoinelo kachesong nelitum? Karbi atum ehem avedetlo. Karbi atum elongle phelang avedetlo pu ajoine si itum pini kachesong karjap. Ta laso aphan na pini Karbi atum ning isipet kedoji pulo ta dak na pini Karbi atum ning isipet do thekthe. Amek kethu Karbi kachekrong. Karbi avi alongsi kechokche kedo. Pini elongle phelang nangkethi ereng ahu keso ephan nangkangdik choi. Eman kave ahut nangtum Karbi atum ning isipet do thekthe lang. Labangso longle aphan cherai thekthe lang. Pini nereng so dak iri piki bona jongsi chingrum thekthe lang pule konatlo kachesong lang itum? Konatlo itum kedam lang ke? আমি অসমত আছো, কিন্তু আজি অসমীয়াই আজি কাৰ্বি, কোনোৱে কাৰ্বিক ৰক্ষণাবেক্ষণ কৰাৰ প্ৰতি কোনো থিয় হোৱা নাই, কোনেও মাত মাতা নাই। আজি কাৰ্বি আংলং আমি নিজৰ মাটিত, নিজৰ স্থানত, নিজৰ ভেটিত আমি মাৰ খাবলগীয়া হয়, আমাৰ তেজ পৰিবলগীয়া হয়, আমি নিলাজ হ'বলগীয়া হয়, কিন্তু আজিলৈকে আমি অসমত 1971 চনৰ পৰা আমি অসমত আছো, কিন্তু আজি এই জনগোষ্ঠীক কাৰ্বিক আজিলৈকে কোনো এজন ব্যক্তি, কোনো এজন চৰকাৰে আজি ৰক্ষণাবেক্ষণ কৰাৰ প্ৰতি কোনো আজি মাত মাতা নাই। আমি নিজৰ স্থানত আজি মাটি হেৰুৱাবলগীয়া হয়। কাৰ্বিসকলৰ মাটি জোৰ জবৰদস্তি দখল কৰা হয়। কাৰ্বিসকলক মাৰা পিটা কৰা হয়। কিন্তু আজিলৈকে কোনো এজন ব্যক্তিয়ে আজিলৈকে মাত মাতা নাই। আজি হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ক'ত? আজি হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আজি কাৰ্বি আংলঙত ইমান অহা যোৱা কৰি থাকে। অসমত যিমানখিনি জিলা আছে, আটাইতকৈ বেছি পৰিমাণে প্ৰৱেশ কৰা জিলা এইটো হৈছে কাৰ্বি আংলং। কিন্তু আজি তেখেত ক'ত? Pini labangso longri along itum along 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 kachesong itum party chipu nangnelo. Song chipu nangnelo, dhorom chipu nangnelo, Karbi atum eman ave ong nangkangnek choi. Pini Karbi hai-et lo, hai-et lo, pu Karbi hai-et lo ma ilitum. Karbi hai-et lo, hai-et lo, pini Karbi hai-et lo ma. Tame non anta ili katherakji kalisi pini dak party chepathelok lang. Nang party ne party, nang song ne song pulok lang pu nang hau nang longle kave tanglo. Nang hem rit kave tanglo, nang chichi non anta kachipulok lang. Non anta kachechonglok lang. Pini elongle phelang nangkephi, elongle phelang nangketheng, nangkechok, nangkangnek choi, nangpinrem. Ejakong horang kave ili emek kechar thai ve kaya chetongki kedam nang apor anta Karbi atum non anta mek prang thekthelang non anta. Non anta mek prang thekthelang, non anta party kapathelok lang. Non anta song kapathelok lang. Non anta Karbi Anglong kachington, Karbi Anglong kachingthi, Karbi Anglong kachiputotlok lang. Konatlo itum kedamlang ke, konatlo kedamlang. Pini ke Karbi atum an mane han kejor atum an achuki vo. Komane panupak pen kethu. Komane panupak ke kekrangso pen kethat. Komane panapran ke NPF kopi apotlo pini Karbi atum ning isi pen dodi phelang ke. Charchim phrisek along bang phlikep sosi apran kedam nang. Hadak apran kedam nang Karbi atum an Karbi apoho theklongle kethat. Karbi apekok theklongle kethat. Komane nang koso party lo. Nang komat aparty lo, komat asong lo pu arju abang do ma, komane bang jok ta arju abang ave. Bang jok chethan abang ave. Ta non anta Karbi atum ning isi kerek thelang. Itum non ke PGR along eviction klem nangji pu. Ta non PGR along eviction klem nangji pu non ta bang ke hem si kachikimlok. Pini Uttar Borbil along punoi Longko alo pini ilitum hem katharli aphan Karbi Anglong le kithi, Karbi Anglong cherai bor-i. Tame Karbi atum non anta ning isi pen do thekthelang. Non an pi apotlo Karbi atum therak thekthe, non an ke Karbi atum therak melo. Non an ke Karbi atum ning chirui do melo. Kedamtang kechok kechokche an chejongje pin pen chive pen ning isi pen do pen kachidia seroi pen non karjap nangpo aporlo. Karjap ta non anta ning chirui thelang, erengso dak ana Karbi atum la ana mo kevangve, Karbi atum arengso dak katherak nang amek charthai vi anta la an katherak ke la an amo Karbi Anglong kir kilunai amo kevangve nai non anta methang apok chemadai te Karbi, epai ban kachelong ek the Karbi, pini ilitum ek emethang elongri along ipi aphan akelang pirem, ipi aphan akelang pirem porta emek checharche. Ilitum edeng turave Karbi atum therak tha, Karbi atum therak tha. Kopisi kachethan thot adai dolang. Pini itum ejo joni jothom elong along sangji halaso kesang adim nangkengnek choi atum dolang. Latum bang methang ale aphan tangho, latum ke bang lason aphan tangho, pini Karbi alongle si kedam, Karbi alongle jok nangpo, halasi kachesong mati ilitum. Lala, la pini extreme. Pini laso amei along kedo nelitum bang jok aphan ako bek pu ta nelitum pung tungte. Bang jok aphan nelitum jong tungte. Theke chokche ke Karbi. Pini ha komantu ni aningkan mena Karbi atum aphurun aphurun kachesong. Karbi atum aphurun phurun khemprek kehang. Karbi atum aphong aphong apran kedam. Kachesong aphurun phurun kechokche ke kaprek le kaita kechokche ke Karbi. Methang angbong keng kachartheng. Methang angbong kachethak. Methang angbong kacheber. Methang angbong kachi-unchot. Methang angbong kachipinrem kachelang un-e anma pini elongle phelang nangvepin. Kechokche ke Karbi. Kechokche ke Karbi. Kaita laso Karbi, laso Karbi, laso Karbi. Labangso longri, labangso longle along pini bang jok abang puta kerai bang ta ave, pu bang ta ave, chai bang ta ave. Epei aphan chinghon thekthe. Elongle aphan chinghon thekthe. Kachinghon thekji kali, non erengso dak elongle ave, ehem nangkephi apor ta Karbi atum ning isi pen do thekthe. Non andar jap thekthe. EM ta Karbi, CEM ta Karbi, secretary an ta Karbi, ARO an ta Karbi, angton Karbi Anglong kachari Karbi atum saise. Ru Semson Sing Ingti nangabirti ke, nangabirti bitekang a-council, ilitum aphan nangpajuthang, ejakong vede nangparuthang, emethang elongle phelang chejordet khangjang, komatlo kechokche ke Karbi si kechokche. Ta non anta erengso dak ili busen ta laso party, laso dhorom, laso song. Neke party along klem abangphu neke dun thekthe. Neke song along keklem abangphu neke dun thekthe. Nang longle avedet tangte nanglipi aphan lo nang Karbi pu chipubom lang ke ante. Karbi arpu entha he nanglitum. Karbi arpu entha. Karbi arpu entha, Karbi aphan archak tha, Karbi archak mantha nanglitum. Chesong elo elo hala kachesong un atum ta ingnek dun choi lang, pudun tot lang. Therak thu ko-ansi ketherak nanglang. Lapen anpar ke kachethan-i ta kachipu-i ta chiningje ta thai avelo. Lasi ning chirui nang pusi pini ladak kachetonglo ilitum, ning chirui si nang. Chingki chethan pahemso si nang, kechok kechok chen chidi aseroi pen ning isi pen arjap pen nang aphansi itum ke askak to ko beta pini dak arjaplo. Lakh pho Karbi sose pini. Lakh pho Karbi sose pini konatlo Karbi atum longle keraiji aphan ingsamri ke. Lakh pho sose Karbi pini konatlo kedo pini Karbi Anglong nangkevir ivi aphi kebu nang ahut pini Karbi atum konatlo kelut-et ke. Pini song amen pen pune apran chibiji, party amen pen pune apran chibi, pini konatlo kedam-et ke. Pini konatlo kekat-et ke.